y me bendijo a mi madre. Y me bendijo a mi madre. 10 céntimos le di a un pobre y me bendijo a mi madre. Qué limosna tan chiquita, qué recompensa tan grande. Qué limosna tan chiquita y qué recompensa tan grande. ¿A dónde vas tan deprisa sin decirme ni con Dios? Puedes mirarme de frente, que estoy enterado de todo. Me lo contaron ayer las lenguas de doble filo, que te casaste hace un mes. Y me quedé tan tranquilo. Otro cualquiera en mi caso se hubiera echado a llorar. Yo, cruzándome de brazos, dije que me daba igual. Y nada de pegarme un tiro, ni liarme a maldiciones, ni apedrear con suspiros los vidrios de tus balcones. Nada. Que estás casado. Pues buena suerte. Vive 100 años contenta y a la hora de la muerte Dios no te lo tenga en cuenta. Que si al pie de los altares mi nombre se te borró, por la gloria de mi madre que no te guardo rencor. Porque sin ser tu marido, ni tu novio, ni tu amante, yo soy quien más te ha querido. Con eso tengo bastante. ¿Qué tiene el niño, Malena? Anda como trastornado. Tiene carilla de pena y el corrocillo quebrado. Ya no juega a las tropas, ni tira piedras al río, ni se destroza la ropa subiéndose a coger nío. ¿No te parece así extraño? ¿No es una cosa muy rara que un chaval de 12 años lleve tan triste la cara? Mira que soy perro viejo y te veo muy tranquila. ¿Quieres que te dé un consejo? Vigila, mujer, vigila. Y fueron 2 centinelas los ojillos de mi madre. Cuando sale de la escuela, se va para los olivares. ¿Y qué busca allí? Una niña. Tendrá el mismo tiempo que él. José Miguel, no le riñas, que está empezando a querer. Mi padre encendió un pitillo. Se enteró bien de tu nombre y te compró unos zarcillos y a mí un pantalón de hombre. Yo no te dije te adoro, pero amarré en tu balcón la cinta de seda y oro de primera comunión. Y tú, fina y orgullosa, me ofreciste recompensa las cintas color de rosa que engalanaban tu trenza. Voy a misa con mis primos. Bueno, te veré en la ermita. Y qué serios nos pusimos al darnos el agua bendita. Luego ya en el campanario cuando rompimos a hablar, dice mi tita Rosario que la cigüeña es sagrada. Y el colorín, y la fuente, y las flores, y el rocío, y aquel torito valiente que está bebiendo en el río, y el bronce de esta campana, y el romero de los montes, y aquella línea lejana que la llaman horizonte. Todo es sagrado, tierra y cielo, porque así lo quiso Dios. ¿Y qué te gusta más? Tu pelo. Qué bonito me salió. Pues y tu boca, y tu brazo, y tu mano redondita, y tu pie fingiendo el paso de las palomas zuritas. Con la pureza de un copo de nieve te comparé, te revestí de piropo de la cabeza a los pies. Ya de vuelta te hice un ramo de pitimimí precioso, y juntos nos retratamos en las agüitas de un pozo. Y hablando de estas pamplinas que inventan las criaturas, llegamos hasta tu esquina, cogidos de la cintura. Yo te pregunté en qué piensas, tú dijiste en darte un beso. Y yo sentí una vergüenza que me caló hasta los huesos. De noche, muertos de luna, nos vimos en tu ventana. Shh. Mi hermanito está en la cuna. Le estoy cantando una nana. Quítate de la esquina, chiquillo loco, que mi madre no quiere, ni yo tampoco. Ay, ay. Y mientras que tú cantabas, yo inocente me pensé que nos casaba la luna como marido y mujer. Pamplina, figuraciones que se inventan los chavales, luego la vida se impone, tanto tiene, tanto vale.
Por eso yo al enterarme que lleva un mes casada ya no dije de matarme, sino que me daba igual. Pero como es rico tu dueño, te vendo esta profecía. Tú por la noche entre sueños soñarás que me querías y recordarás la tarde que mi boca te besó y te llamarás cobarde, como te lo llamo yo. Pensarás, sueña que me morí siendo chico y se llevó la cigüeña mi corazón en su pico. Dirás, no es cierto nada, yo sé que lo estoy soñando, pero allá en la madrugada te despertarás llorando. Porque sin ser tu marido, ni tu novio, ni tu amante, yo soy quien más te acarió, y con eso tengo bastante. Por lo demás, tú sabías. Verás cómo Dios te envía un hijo como una estrella. Avísame de seguida. Me servirá de alegría cantarle la nana aquella. Quítate de la esquina, sigue yo loco. Que mi madre no quiere, y yo tampoco. Dirá, no es cierto nada, yo sé que lo estoy soñando, pero allá en la madrugada te despertarás llorando, porque sin ser tu marido, ni tu novio, ni tu amante, yo soy quien más da cariño. Con eso tengo bastante.